السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حامدا ومصليا ومسلما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت ظلال السيوف، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muazzaz Arkanar juwan bahádur báiyain ókkol, arek báiyaindor uore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorar bái Abed Sulaiman, alhamdulillah, bifadlillah, Allar hefzo amonor mazé así. Onora yó harek báiyain ze ziyát asó, yar mazé Allar hefzo amonor sáñte, sehet aramiyotor sáñte asó buli acá gorír. Onorar hañsé añí Arkanor zominor muktasar gorí ekkán zulumor wakiya hoiyúm. Yárfore onorar hañsé Arkanor zomin azad óibo de yíanor kessú buzurgane din ókkolor pecangoi hoiyúm. E dunú hotár age Amirunal Muhtaram Abu Ammar Jununi hafizahullah torfóttun onorar hañsé ekkán dawot foóñsaiyum. Zedigín Arkanor juwan báiyain ókkol, imandar gairotwala báiyain ókkol, nizor adejja zominore, nagi haça zominore cúri diyóre, maincór góre góre, dóre dóre, doroza doroza zúridde así, arek báiyaindore Arkanor zominor dawotoré kobul goríbolla, cóhid ókkolor roktor bodola loibolla, gura masum bacca ókkol, bura buri ókkolore oinot furai di félaiye de, inor bodola loibolla, maa boinindor izzot loi félaiye de, rep goijje de, inor bodola loibolla, 2012 mazé jamator murubbi ókkolore gusto kuçafán kuçi félaiye de, inor bodola loibolla, 2012 mazé nomaz duwa mosóitor mazé zaiyóre no foribolla pabondi dil de thaimor mazé nomaz foijje hoiyóre kessú ulamaye keram ókkol, endilla kessú masum bacca ókkol dóri dóri loi accíl. Terakor uore tuliyóre, uottú terfal zafai diyóre, yárottú thoin zafai diyóre, yárottún kutta kuir ókkol, naffi háiya, nafceththa koum ókkol, uore tíyai tíyaiyóre, engori ziyól hánar mazé foóñsail. Kessúye terfalor bútore niyaic no fai mori gilgói. Kessú báiyain ókkol garittú lamaiyóre baijja baijja mari félaiye. Ar 55 zon foijjonto báiyain ókkolore ziyólot golaiyóre baijja baijja dat zari félail. Ziyólot tolar mazé dat baáre kessú no accíl. Ódottu ódot tíyai tíyaiyóre suk sai sai guli maijjil, han haçi félail, nak haçi félail, dari hañri félail. Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhure zeilla niki musla goijjil, héndilla héndilla gorí haçi félail. Hatta ki zulum, e dóronor zulum ókkol goijjil de, zin duniyar mazé hoibar nái. Musa alaihissalamor zomanar mazé ze Feruinna accíl, e Feruinnattún aró hom Feruin no, ítattún aró hom zulum goróinna no. Gura masum bacca ókkol zin balek no óiyo, héndilla fuain ókkolore baijjar mazé fahena goráil, e fahena ókkol baijja baijja hábail, e masum bacca ókkolore e mogor fuainde lowatot goijjil, zena goijjil, abar zena goríyóre lowatot goráiyóre ze cahawot ókkol bair óil inor dase e gura masum bacca ókkolore hábail. Ar 1942 óite 92 foijjonto 50 bosór thaim yíanor mazé 16 lak hañsahasí manúic ókkol duniyattún kofon dofon sára, janaza sára, meçir uore asé de hítara kuñciyalor adár óil, fanir mazé foijjil de hítara masor adár óil. E góthona gánore Fotiyar kutubkánar mazé uggúa kitab, Khune Muslim Arza Hai, Musolmanor Rokto Hóñsta Hai hoiyóre gonzin leká uggúa kitab asé. E kitabor mazé e góthona gán leká asé. E Arkanor zerin zulum ókkol óiye de asé, e zulumor bodola loibolla, e mozlum ókkolor dawotor mazé, awazor mazé labbaik hoibolla arek báiyaindore Amir Muhtorome dawot diyé ze. Arek báiyainde Arkanor harekkán zulumor bodola loibolla, mosóid modorasar háñdani fusíbolla, maa boinindor izzotor hefazotolla, izzot dóngco goijjé de inor bodola loibolla harek báiyain toiyar óiba buli acá gorír. Yar baade Arkanor zominor azadir kúcxobori zinin waseta dar waseta zomanar kutub abdal ókkol, buzurgane din ókkol, muhaddisine keram ókkolor zubanottún fúna giyé, endilla kessú kahani ókkol, wakiya ókkol onorar samne karguzari diyum buli acá gorír. Ek lombor ekkán wakiya óilde Cekul Hadis sáb, Molana Hafizullah sáb, Arkanor ehón híine hayate asé. Tañíttun ekkán añí wakiya fúinni de, muhaddis sáb ze thaimor mazé Hathazari madrasar mazé forer, Bangladecor mochúr murubbi, pir, zibá niki Sultan Nanupuri sáb rahmatullahi alaihi asé, tañí bóle hoiyé de, ó Hafizullah, Arkanor zominor azadi añárar híine hayator mazé no dekíleyó, incállah tuáñra dekíba, en hoiyé de. Yárfore dui lombor mazé Bangladecor zominor areggúa kutub, añára Bualoi sáb rahmatullahi alaihi hoilé siní, tañí de asé eddinna murakabattún uçíyeró hotát gorí honíke fusár gorón sára hoói uiththé de, ankorib hoóde Arkan azad óibo. Tin lombor mazé arekkán wakiya, Hathazari madrasar torfottún cóoror mazé koumor hedayetolla Jomiyotor Falor moidanor mazé zekkán niki Sommilon ó, wazor mojlis ó. Ei yiánor mazé Pakistánor Abdul Mojid Nodim rahmatulláhi alaihire waz hoibolla ana giyé. Ei wazor mojlisor mazé bicí bicí buzurgane din ókkol, muhaddisine keram ókkol accíl. Hattá ke éçe Háji Mufti Azizul Hok rahmatulláhi alaih, Otiyar bani, zibá Allaré sairbar foijjonto sópponor dikké, tañí yó bóiçá accíl. Yárfore Pakistánor de Bangladecór murubbi Háji Yunus sáb rahmatulláhi alaih ibá accíl. Yárfore hon Hátazarir murubbi Cékul Hádis sáb, Moulana Muhammod Cófi sáb accíl. Aró beca beci buzurgane din ókkol, ulamaye keram ókkol bicí bicí accíl. Zibá Pakistánottún Abdul Mojid Nodim sáb rahmatulláhi alaih accíl, tañí boyanor cúrur mazé nize óite, Háji Yunus sáb óite, Moulana Muhammod Cófi sáb óite, aró zedigún boro boro ulamaye keram ókkol estejor mazé accíl, bekkúnore Mufti Azizul Hok rahmatulláhi alaihir átor mazé baiyat goráiye Arkanor zominor jihador uore. Yárfore 3 gónta foijjonto jihador boyan goijjé. Ahérotte hotágan hoiyé dé, Arkanor zominor mozlum musolman báiyain ókkol, zetarattún kuwot nái dé, cókti nái dé, yíanolla bóli aziya engori zulumor mazé ficédde, onorá dhákor báiyain, kuwotola báiyain ókkol asó, e zulum hítara zulum hár roiyé, onorá sai roiyó. Onorá keéngorí musolman óiba? Arkanor zominor imandar báiyain ókkolore zulumor mazé ficá diyóre, oinor mazé zala diyóre, uñsu haçafán haçi féledde hín dekí dekí onorá sai roiyó, toi onorá keéngorí musolman ói faribá? E hotágan etto boro mojlisor mazé hoiyé. Sair lombor mazé arekkán wakiya, ze thaimor mazé añára hijrot gorí óre 8 mac óiye, Arkanor ulamaye keram ókkolor, ulamaye kaunsilor uggwá boiçók óiye, añárar Fuhalir Abed Solim sábore 10 minit baadul hijrotor añárar amol ki, e mouzur uore 10 minit boyan diya gil. Tañí boyanor mazé ekkán wakiya zikir goijjé, uggwá boro muhaddes sábe bóle Abed Solim sábore kol gorí zanaiyé dé, aziya ratiya sópponor mazé Nobi alaihissalame añáre e hotágan boyan goijjé dé, ó Arkanor zominor ulamaye keram ókkol, Arkanor zominor juwan ókkol, aziya tuáñra 8 mac foijjonto ói giyó goi. Tuáñra ulamaye keram ókkol, añár naye tuáñrattún Arkanor zominor mazé zaibolla, hijrotor baador amol ki, e amol inore zinda goríbolla, cúru goríbolla honókkan tuáñrar bútore hórkot nái, fikir nái. Aziya añí Nobi zeri zominor uore táitam bóli, Arkanor zominor honókkan fikir noóito, añí tuáñrar dóil boi tái faittám. E hotágan de asé Nobi alaihissalame uggwá boro muhaddes sábore sópponor mazé hoiyé. Tóile ei saippá mor juwan báiyain ókkol, incállah Arkanor zomin hámaha azad óibo. Ei zulumor bodola incállah hámaha loi faijjum. Arek báiyain ze zeçé así héçe, añára nizor ec kúci ókkol, añárar nizor fikir nizolla zin gorír, e fikir ókkolore añára cúri di félai. Añára bekkúne ek piletor mazé aái zaigói. Sultan Tipu rahmatulláhi alaih, ibá boro uggwá Allar woli, boro mujahed, tañír ekkán mokula asé dé, گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے، گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے، شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے۔ Ciyalor moto 100 bosór zindigi goráttun aró bagor fuain boniyóre, bag boniyóre ek din zindigi gorón beci behétor. Tóile mor báiyain, añára bekkúne bagor fuain, añára moille mottor jonnotot zaiyum bóli báiyain. Añárare din Islamor hefazotor zimma diyé dé báiyain. Añára aziya Nobi alaihissalame don don mubarok cóhid goríyóre añára foijjonto din yián foóñsai diyé. Añárare gosái diyé dé ekkán din. Añára kibábe hóti óito dir? Añárar forana tákiyóre keéngorí Allar dinor mazé, nobir torikar mazé nuksan óito dir? Mor gairot ola báiyain ókkol, arek báiyaindóre amir muhtorome ze ze decót asó hé decór mazé tiañ foicá honó hotá no, onora juwan báiyain ókkol bekkúne nizor zominor awazor mazé, dawotor mazé lobbaik hoibolla toiyar ói aisó. Yián amir muhtoromor dawot onorar hañsé. Allah taala har ek báiyaindóre amol goríbolla, joldittú joldi nizor jisimor kuwot, elomor kuwot, nizor fikir ókkol ducmonor mukabalar